Nikinotito ororei oyakaki iyiook ajo ore intomonok e Suswa nimitoki aamir kule tooltooi ashu te kulo pirai pee kipuo ainyang'u oltoo loo nkiyiaa naa ore ilo too loo nkiyiaa kitejo maineneng'a kira intomonok e Suswa naa kegol amu ore ilo too mikidumu iyiook ilo too amu oltoo oiroshi ore te masinani teidie mikiindim aatanapu ore oshi nikigira aapuo ayaunye nimikiindim aatanapu ilo too. Nikijo ore iyiook mikianyu iyiook entoki natejoki kake kigira aomonu aomon sirkali ajo enchoo iyiook ele pira oibor amu ninye iyiook kiindim aatimirie kule. Naa ore oshi ele pira shilingi amisini enyaita ore ilo too naa nkeek tomon aare. Kaidim ade ashomo ainyang'u? Naa ore oshi kuna ale ninye agira aitotiyie nkera ainei naa ninche aisumie naa ninche agira aramatie ormarei lai. Ore enaitoki ade aaku kaitoki ainyang'u oltoo logol aiko nejia. Atejo nanu nikitejo iyiook enaa olturrur le kule lomirta kule te Suswa. Ore ina group apa naetuo ajoki iyiook narikito Kalembe, kigira aajo mikiyieu ina. Mikiyieu ina. Kira ake ninye iyiook ele turrur. Kitejo iyiook mikiyieu ina. Mikiindim. Mikiindim ina siai. Nikigira aomonu aajo merrinyi iyiook maape aatoni toonkang'itie. Kitupukutuo apa pee kiponu aisiai inkera ang. Nikipuku pee kiponu aisiai irmareita lang. Ore enaajokini torrinyoi shomo, maidim ina. Mikiindim. Kira iyiook intomonok e Suswa naamirta kule. Mikiindim ina. Nara eno Lemunte. Ore toonkarn kaaji Hellen nara eno Lemuntet nayau kule te mashinani amir te Suswa. Kaaji nanu Miriam nara eno Lenasieku naa kamir oshi kule. Ore amirita kule naa ninche oshi aing'orita inkera ainei naa ninye enyaita ormarei lai. Nikitum apa olarikoni oji Jumanne tentumo natipikaki iyiook orpayian lorkijiji orpayian oji orbiasharai le Suswa oitasheki irbiasharani nepuoi aajoki iyiook kira intomonok e Suswa enchom mairragie orpira amu meekure kiyieu nemirieki kule. Ore kitejo iyiook kira intomonok e Suswa mikindim ainyang'u oltoo. Ore ele too oloshi too sapuk lorgos oltoo lorgos sapuk ejokini iyiook entanap. Enchom eitunye kule toonkang'itie enye ayau taon. Naa toonkejek oshi kiponu nimikiindim aatanap. Ore ele too naa keiroshi naa kegol iropiyiani. Naa ketii enkitok orpira obo eyau neyau waare peetum ade nkera enyenak endaa nejokini shomo nyang'u oltoo ogol iropiyiani. Aomon nanu sirkali ang tenaa keninye naishorua ele kilikuai enchoo iyiook ele pira. Mikimpinga usafi, mikigira aipinga kake kiomon ajo iyie ele pira amu mikiindim ainyang'u mikiindim aatanapu. Ore enkae ketii nkituak naa kiburukito oshi kule enya amisini tele pira kajo dii itoki ainosie tenitalakilaka iyiook token ashu aa tax. Kigira aisumie nkera ninche kinchopore Ninche kiya nkanisani ang neeku emirisho iyiook ena kiti toki nikiata. Pee aatoni. Ntasho ayieu nipik point naji haki naa ina peitayuni tax kake ayieu nimbung Kai naitoki aponaa ara Miriam. Ore oshi ninche iyiook kira intomonok ormaasai naa ele pira ake anapu. Amaa dii amu ainyiapa apuku tiang naing'ua Oloipi peetum sinche inkera ainei emukate. Ekintoki dii ashuk ajoki iyie matotona toloip. Enchoo iyiook erishata mataasa esiai kulo biasharani lang amu ena kiti toki sii iyiook kinosita. Nayieu najoki intomonok ormaasai ashu aa ine Suswa enyita ake matoomonu pee kimir kule amu ore ake pee kitoni eitu kimir nejing'u osina inkang'itie ang. Mikiyieu ina amaa dii ira iyie orbiasharai lang ijoki doi iyiook entushukoto enchom entotoni toonkang'itie pee mikimir kule. Entapaliki iyiook ena kiti biashara kinyi nikiata kira nkituak ormaasai amu ninye kigira aadupore sii iyiook. Ashe oleng. Kidogo tu kidogo. Kaaji Joyce nara ene Masini. Kimpang'utua apa yiok aing'ua osina nerinyokini yiok osina. Kietuo apa yiok nikimpang'u kira nkituak ormaasai niking'ua enkiragata nikiponu aatoni nikiponu aiburuk orpira te shilingi amisini natum salasini enaalong'. Kayieu Entushukoki amu ainosa osina. Waing'uraki inkera ainei shimbi, naing'uraki inkera ainei enkurma, nejoito irbiasharani te Suswa, neitu einosie iyiook entumo, empangu enosaki iyiook entumo, entiaki iyiook, entiaki iyiook, entiaki iyiook nolo iyiook nekira irbiasharani. Kitejo mikitinye aapuo nkang'itie. Kitejo mikitinye Kitejo tenirara ilarikok lang ootu enjalie iyiook amu minjaliele iyiook. Kinosita iyiook osina, kinapita irpirai, kinosita iyiook osina, nimikiata enderi, kanyoo ejokiki iyiook entushukoto encham enosa. Kitejo osina, nitijokiki iyiook osina. Kanu kenya enjaliele iyiook. Kenya iyiook kenya osina nabaa. Itejo apa ekiyaki intae enderi, neitu iyakiki iyiook enderi. Ntokiki ashukoki iyiook etu shilingi hamsini oshi nikitum. Kitejo mikitinyo, mikitinyo, biashara ira le Suswa. Onyu tupuku njalie nkituak amu minjalie. Tupuku ng'ura nkituak amu miyiolo. Naa ore tenakata etaa apa iyiook naing'orita irmareita. Amaa tinishukokiki iyiook osina. Anyoo kipuo aanya? Amaa tinikintoki ashukoki enapa kirragata. Nanya nyoo? Etejo ara entomononi e Suswa. Mikiyieu. Maidimu atanapa ele too likitiakita. Nemaata nkeek tomon amu orpira oshi anya shilingi hamsini. Atejo mayieu. Naponiki nanu natii natejo ore kuna kera ang ormaasai oshi nikigira aitumia aa irkijanani lang laa kulo tukutuki oshi eyaki iyiook kule naa ninche kulikae likigira aitoki arriny metaa meeta sininche enaas. Naa ore oshi kulo kijanani niruko.